KAAC kachari atum Laxmi Juri Sarthe Rongphar arat aphan LP school ihum kipiji aphan ta varsai avedetlo ma. JDU, TDP atum kehang ateng pipe pulote sorkar seng un-edet na pura BJP asong kamatha kesung. Ingnam raikom saikhi atum thengpi kanghu a-truck kenepdunlong. Pini adap abirta along pen neli Sami Dengmir Killingpi, non birta angton pen arjupon-iktha. Karbi Anglong Autonomous Council arta langdam pulote non abangke ningkan 70 ta bat plengtanglo. Bonta ke-ongdung arong atok anu along abangke non pu anta school ihum kapalidamde adim dolang. Bonta KAAC atum akemang abangke quality education pusi mangponbomlang. Lasonsi Nilip constituency angkang Karbi Anglong pen Golaghat district kachikoinot Laxmi Juri ahavar along kedo Sarthe Rongphar arong aphan abangke KAAC kachari atum kelang kapangkre mate pi pateng po pateng ason kevidet ajok tokbor kacharlidunji athai anta avedetlo. Halabangso arong arat atum havar isi angbong LP school ihum nat ta kavedet ajok asomar atum aphan Golaghat district along ansi lo pacharlidun nangkok. Adap vang school kedun kilometer 6 an damdet mate ke school ahem le damde. Lapen kilometer 5 6 pen vangdet mate ke school ahem pen methang ahem nangchelele. Laxmi Juri ahavar Sarthe Rongphar arong arat atum abangke methang adung arai along LP school kavedet ajok tokbor isi kacharli aphan kilometer 6 an arni arve charsi lun pensi dam nangkoklo. Nelitum arong along abangke school ahem ave, lasi Golaghat along kilometer 5 6 an damsi lo charli aphan dam nangkoklo. Nang ke Salmon Singnar, ladak netum arong ke ladak Sarthe Rongphar arong. Ladak netum school, LP school avedet, netum kaike dak 6 kilometer, 7 kilometer kedam nangnang. Lasi nelitum aphan ta KAAC kethe keding atum nangmathaponra school ihum nangpitha pusi inut bihek a-oso pen KAAC aphan kachiningri padopon. Rongphar arong lo LP school ihum nangpi aphansi kethe keding atum aphan chiningrilo. Netum kaike netum Ahok, langdamlo pulote KAAC amahang nangthekdet pen non an abangke ningkan 70 an plengtanglo. Bonta Laxmi Juri ahavar asonson aphan abangke non pu anta LP school ahem kekim damji aphan anta kamatha ave pulote koson pensi Karbi akhei lapen Karbi Anglong arat atum toklang ahin kapaphrangdunpo. Langdam pulote ASDC Rachari asong pen danglok Congress asong atum sitame KAAC along chariponlo. Lapen all round development pusi chipuponlo. Kodaklo development kedo lapen anparta non kacharibom BJP arat chari asong atum kachipupon abangke Sabka Saath Sabka Vikas pusi kaiketa chipupon rintilo. Bonta pini arni kodaklo vikas kachethekdamlong. Vikas ahin pen langdamlo pulote Laxmi Juri Sarthe Rongphar arong along LP school ihum kave ta isi avikas lo. Laxmi Juri Sarthe Rongphar arong amumar atum kilometer 6 6 an arni pupe arve pupe keng pen kedamsi school kedun abangke kejoike alam kali. Ketheklong pen sitame ningduk meme, ingjinso ta meme. KAAC along Education Department kelang chari a-EM sitame do. Bonta lapuson bangso ahavar aphan thangnat kelangpon avedet abangke manghu ta meme. Lasi KAAC kachari atum ahin pen bihek amumar atum kachiningri alamthe ano cheden pen LP school ihum pipon asonte rat aphan ale longji. Rongphar arong lo LP school ihum nangpi aphansi kethe keding atum aphan chiningrilo. Netum kaike netum Netum kipuji abang ke mane school kedun ta mane helo o ma didi lasi mane school abang mane nang grant si nangpu lam. News report, KATV News. Pini detpi adang kachariji aphan NDA sorkar kejaponji aphan Narendra Modi PM anghoi ingniponsi japon linpo. Bonta bangso sorkar kangniji aphan BJP Rachari asong atum kangnek mon penle sorkar kangni long kali pusi chini pame. Athe BJP sorkar kangni longji aphan Nitish Kumar lapen Chandra Babu Naidu aridengsi non pu anta dolang. JDU pen TDP asong atum pen kopi tong nangkehangji ma, bangso alam abangke non pu anta BJP Rachari asong atum ningsok tok prosi dolang. Jongsi JDU pen TDP atum kehang ateng pen chipidet pulote BJP asong abangke jakong amatsi avedet tahaipo. Lapu Narendra Modi phurun kethom aphong Prime Minister anghoi ingniponpo. Halapu JDU pen TDP atum aphan kepon ajok BJP atum kamatha kesung amahang jang-ik asonsi thekpon longlo. JDU pen TDP aphan ponpe ta chokche. Lapen pon setame amethang aphan kesung chechak nangkoklo. Athe komat aphansi kopi arpusi pekponjima bangso alam pen ajok non apor ahut BJP atum kamatha kesung thektik anpinlo. Phurun kethom aphong PM kemanpon Modi pen kedo-an atum aphan aning pangsampon unjima. Laso ajok methang BJP asong along penang an minister kemantang aphan minister anghoi pipon thekthedet ta thek. Halapu JDU, TDP lapen LJP atum do-an ta minister anghoi nangpivek nangji pusi kehang padopon. Bonta Home Minister, Finance Minister lapen Defence Minister abangke BJP atum pen ajat abidi pen setame o-e, bangso alam abangke klardak pen pangdakpon tanglo. Nitish Kumar, JDU atum ahin pen abangke Railway Minister kehang, Chandrababu Naidu mate TDP atum abangke Lok Sabha Chairman anghoisi kehang lapen anparta PWD, Education lapen Health Minister aphansi TDP ahin pen kehang lapen anparta JDS ahin pen abangke Agriculture asaikam nangpivek nangji pusi kehang padopon. Halapu Chirag Paswan ahin pen setame Railway asaikam abangke nangpivek nangji pusi kehang pasodak anpin. Bonta netum ave te sorkar ingni amatsi un-epo alam abangke Nitish Kumar chini pame. Laso ajok Nitish Kumar kehang abangke BJP ahin pen pachunpivek nangji. TDP, JDU, JDS lapen LJD atum kehang ateng pen BJP atum piponjima. Bonta JDU lapen LJD atum ahin pen Rail Minister kehang rapet adim along kosonsi keklem ponpo? Komat aphansi aning kapangsam ponpo? Lahenlo isi kethenei alam abangke, bonta nini angbongsi bangso alam klardak pen thekpon longpo. National Desk Report, KTV News. West Karbi Anglong angkang Kheroni Southern Range kaparlo lapen Mokoilum Police Outpost arlo kedamtang Vosik niphai 7 arni ihum thengpi kanghu a-truck kenepdunlong. West Karbi Anglong athengpi kerot kanghu pen Meghalaya keponji aphan kethap-et ahutsi bangso truck nepdunlong cheklo. Kenepdunlong chek a-truck number lake ML10B4323 Bolero pickup pusi pangthekpon. Bangso aputhak ingnam raikom asaikhi atum kethanpon atengke thengpi kanghuvek abangphu atum abangke ingnam raikom asaikhi atum kevangpo abirta kelong pen varsai kimi cho-ensi kat paphrang-et pusi thanpon. Karbi Anglong athengpi kerot kanghu atum non puta ington vangvelang. Lake isi emethang alongri kachepavir asonsi chemanlo. Karbi Anglong Autonomous Council arlo Forest Department, Social Organization, hamphang asong kedo-an lapen kethe kere atum chelangpet pen rat aphan cheroktok asai haihui dengponte mesen angthek klang tahaiji puta ingnam raikom asaikhi atum pen pachiniponphi. তে প্ৰথমৰ পৰা মই গোটেই কথাখিনি কৈ আছোঁ আপোনালোকক ওচৰত আহি। হ'ল প্ৰায় আপোনাৰ ৰাতি পুৱা 2:30 বজামানত ধৰা হৈছে বোলে, সেইটো আপোনাৰ মকৈলম এৰিয়াৰ পৰা। ধৰি লোৱাৰ পিছত আমাৰ CF ছাৰক জনালে। তাৰপিছত তেখেতে মোক ৰাতিপুৱা জনাই, "সোনকালে যোৱা তুমি, ষ্টাফ লৈ পেলাই তাতে মকৈলমত, মকৈলম ষ্টাফে গাড়ী এখন ধৰি ৰখা হৈছে" বুলি কয়। আমি ফটাফট, ছাৰে কোৱাৰ লগে লগে আমি ওলাই গ'ল। তাৰপিছত দেখা পালোঁ তাতে অলৰেডি এটা গাড়ী ডিটেইন কৰা, মেলগাড়ী। কাঠ হ'ল আপোনাৰ ইয়াত থকা পাইন গছ, সেইটো আপোনাৰ মাৰ্কেট ভেলু গতিকে ইমান নাই যে আপোনাৰ ৰাফলি এৰাউণ্ড এপ্ৰক্সিমেটলি 20,000 মানৰ ওচৰত থাকিব এইটো মাৰ্কেট ভেলু। এই অনলি মকৈলম এৰিয়া জাগাখিনি গম পোৱা নাই, এইটো এৰিয়া জাগাটো কি কয় এইটো মই নিজেও মানে মকৈলমত। মকৈলম এৰিয়া, কিন্তু হয়। মকৈলম এৰিয়াৰ পৰা এইটো ধৰা হৈছে ৰাতিপুৱা আপোনাৰ 2:30 বজামানত। কিন্তু News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonpon iklo. Dome thakme, kardom.